Sakantikon changsasa ia video-na rimchaksoa, namtokengama, angaba name dongenga. Na·simang ia video-ko namnika ong·ode like ka·pabo, aro na·a ia channel-ko subscribe ka·kuja ong·ode, subscribe ka·pabo. Re·anggipa video-o chinga na·simangna songpre mingsako dokahachim. Bang·batan uni ortoko man·tokaha ine chinga nika. Songpreara indake ong·achim. Baba ino nanga, ama inoba nanga, indiba a·a inode nangja. Aro changsakan taenga, baba ino nanga, ama inoba nanga, indiba a·a inode nangja. Bang·batan uni ortoko man·tokaha ine chinga nika. Acha, jeba ong·bo, iani answer-ko aganataenga. Ian mai? Ku·chil. Check ka·e nibo na·song da·on. Baba, ama, ai. Iasan da·alni video-de, nisenggipa sakantikon mitela. Bye bye.